Toqunnga, toqunnga. Atukku tikilluaritsi 3D spillissi tikilluaritsi. Bendy and the Dark Revival. Bendy i machine. Kontrollikkoorlugu misilinniai. Ujartaataaluun sukkanerunga i. My ink swells and boils. It consumes. I am the ink demon. This realm is mine. You were born from it. You belong to it. Mariat arlaatigut sassaqartartua. Taama kartis. Taannaqaaq. When you animate, it's so much more than just theater. It's a way of life, an art, a passion. Each tiny movement is an emotional trigger to the audience. Get it wrong, and you will lose them. You must live the characters and to draw them. You must feel the motions in your mind. Act them out around your room. Today, I'm a clock, a dancing timekeeper. Tick tock, tick tock, tick tock. Watch my movements. See my frames of animation. I have so many characters to animate yet. Thousands of frames to go. But for now, I'm just a clock. Tick tock, tick tock. Jokerna. Ash. Ileqquaas. Taatigorlunga ajornginnerussaaq. Ngoorna suna. Matitillerpalulaaq. Sumippi? Aa, illuatigorlunga lakkarteriaraluarpara ersittorik. Hello, Boris. Taava tillerpalulaartorneq ujartumisaaraluarpoq. Tiding, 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 tiding. Ilumuuttumi isigisaqanngilaq. Hungry. Nunarulikkaarpoq. Maani kukkusumik ingerlavunga. Kontrollikkorluni nalunarpoq. Sumippi? Naluara qanoq tigussanerlugu qanoq. Taatigoorfissaqanngilaq. Uummatitillernera qamikkallarpoq. Aa, pappilissanukua tigoorarniarikka. Rio takunngikkiga taanna tillerpalulaarpoq. Taava qulartanarpallaarani. Takunisseerinarsiinnarluni. Ai. Marlunnik peqareerpunga suut taanna imaattoqqissi. Open sesame. Nerisassaa. Nerisassaa. Mattu. You can't come in until you bring me my pictures. Aa. Marluk tigusimavakka sisamat tigussuakka. Asilluteq. Uteqqissaq nassaarivara ajunngilaq. Kisianni qaavatigut. Immaqa. Kisianni uteqqilaarlugu. Tudum, tudum, tudum. Ungallaru, ana. Hej ho. Qimaangaat. Naa. Susoqaq. Toqqorfissaaq. Tumippi. Qulinnippi. Taanna apeqqutaa. Ersittoqaranilu qulertusaarinnaavittoq. Takkussanni tiguseq. Sunaana nipi? Takusaqarnanga naammassilerpoq. Easy peasy, squeezy peasy. Takusaqarnangalu naammassivara, en timinni siornatigut takunikuugaluarpara. Did you find them yet? Tamakkerpakka. You can't come in until you bring me my pictures. Suli ataaseq. Isumaqarlugu sisamaanna. Aa, taava sisamaniittut takuara. Kia qanoq tigussanerpara taanna. Tammaasaarinnga sunaaffa eqqaannguatigut pulaffissaqartut tarrisalaalaalaanngilaq. Ipaa tusaavara. Uani saannuanniippaluqpoq. Ersinganilu. Aa. Pissanganarami, pissanganarami. Maanna qanittumiippaluqpoq. Kisianni nuisanni ajorpoq. Tapu. I find a cleat. You can retaliate forever. I will find you. Siunissami suu. Jams. Nuisorsuullugu tupannartorujummik. Maanna arlaannik sittoqarpoq. Tamangassami aallartippugut pissanganarsereerlutit ingasattorujuulluni. Nobody wants to see my pictures. I've worked so hard on them for so long. And they're all my own original work. I'll have to make people look them. They'll see how talented I am. But wait, what if someone looks at them and takes all my precious ideas? No, they can't do that. They're my original characters. Mime, do not steal. Do not steal. Aa, atsiaq. Taava tulliani ingerlariaqqittariaqarpunga. Batteria atorfissaqartorujuupput uannut, naluara sumut atussanersoq kisianni. Howdy ho. Naasoq, tigugamiuk, maavugiguttammu. You're standing in our world-famous screening room. Consider yourselves lucky, because not everyone gets to see in here. This room is where we watch our in-progress animations at the end of each day to see how they're coming along. We can watch a reel 50, maybe 100 times, making pages and pages of notes for the animators to work on the very next day. They're always so excited to get our big changes. Inside the screening room, you'll see a door to the writers' hallway. That's where our writers and concept men and women are working on our next big ideas. Back there is too secret to show off, but you can use your imagination to picture what might be in there. Misissoqqaarusukkiga. Nuisananiluaasiaa. Ersisaarigami, ersisaarigami nuissananit. When I first entered this world, it was an untamed wilderness, a wretched, crawling slum ruled by that grinning demon. From chaos I brought order. From order I brought peace. Once you cut the head from the snake, the snake bleeds out quietly onto the ground. Now, the only question that remains is, what if the head grows back? Okay. You can only watch the same dang cartoon so many times before you go crazy. I'm starting to forget what it was they wanted me to change. Good thing I take notes. And what's with them little numbers in the corner of the screen? Is that some kind of code? Limited, better check with the storyboard room. Phil Clark. Tre, to, en. What? Tikillutik. Naluara suut tigoorarnerlugu, kisianni tigooragassaasimappata tigoorarpakka. Makkua tuakkaat. 4, 2, 1. Tigunngilaq, eqqaamavara. Tigulerami oqimaavoq. 4, 3, 5. 4, 3, 5. 4, 3, 5. Tigugamiuk, tiguleramiuk. 2, 3, 5. 2, 3, 5. 2, 3, 5. 2. Aa, taamaaliussaavoq. Easy peasy, squeezy peasy. Taava spilli ingerlarsortinnerani. Comment down. Hallo, siulliuteqqaannarniarla. Good things always come in threes, they say. Bendy, Alice, and Boris. It just works. So when I showed my coworkers my design for a new fourth member of the Butcher Gang, you could almost hear the disgust at the lunch table. A ghost girl, they said? No one's gonna get it. They just laughed at my drawings, crumpled them up like trash. But I'll get Mr. Drew on my side. He'll understand. He's got to. Carly will join the Butcher Gang, and she'll be beloved by all. One way or another, I'll bring Carly. Paasinngitsoorpakkit aatsaat. Good things always come in threes, they say. Bendy, Alice, and Boris. It just works. So when I showed my coworkers my design for a new fourth member of the Butcher Gang, you could almost hear the disgust at the lunch table. A ghost girl, they said? No one's gonna get it. They just laughed at my drawings, crumpled them up like trash. But I'll get Mr. Drew on my side. He'll understand. He's got to. Carly will join the Butcher Gang, and she'll be beloved by all. One way or another, I'll bring Carly to life. Okay. Nuissanalu qulertasaannaat. Akuped. Taava tullianut. The papers are signed, the animation staff is hired, Archgate Pictures is open for business. As of 9 o'clock this morning, Bendy and all his little cartoon friends now belong to me. I'll admit it's strange owning a dear friend's legacy, but I think Joey would be content knowing it's safely in my hands. "You just gotta believe," he used to say. He was such a showman. Well, I believe, Joey. I wholeheartedly believe. I believe you. I can see it. Naluara sooq qarasannik pulanersoq, akipigikapaku. Open, sakku, pater. Taava. Qanormita pisoqas. Time to go. 3, 2, 1, 0. Nope. Bendy nuanniajoq pikkunannamut. Ikkiminniungaaraluarpoq. Bendymik taallugu uannut ajunnginneruvoq. Hello, boys. How are you today? Soorlu tigusinnaanngikkikki. Aleqo. Taava. Nope. Sunaana, sunaasili kisimi takuara. Batteries. Pandemianut ilissaannarsivoq. Naa. Innariau. Taamasiaq. Uilartusuusaartumik noqanngittorsuaq. Aamma joquteqanngeriarpoq. Oqilimmat nakkakujullersus. Auri, manne, manne, manne. Ai! Toqunga, toqunga. Oriarlugu qimaq. Atugu. Oqorfisaarnersorluni takunnga. Alai. Oh, hello there. Are you looking for the way out? A way out would be nice. Are you stuck in there? Oh, well, yes, and I'm afraid that means, well, you're stuck too. Can't you move? Not an inch. Perhaps you could get me unstuck? I'll see what I can do. Aha. Okay. Okay, jump. Thank you very much for your help. The name's Porter, by the way. And who might you be? Audrey? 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 Audrey. Nope, don't like it. Doesn't suit you. I'll call you Bobby. Huh? And to say thanks for your feat of rescue, here's a little gift. Something I've learned. There we are. It's passed on. Now, you can move like me. Goodbye, Bobby. Try not to die. That was weird. Teleportertalerpunga. Ii. Atusaap torsus. Electric. Teleport. Uee! Aa, uteqqittunga, naa. I'm back. Suniartungaaruna. Aluu, uteqqinniarnersunga uteqqiinnarsinnaavunga. Aa! Eqqaavara. Asi tunuppunga sooruna. Andi. Qiliarpunga sivikitsuaqqamik. Ammarpiuk? Sumiippit? Aa. Why not to die? Ipanoornarpasittorujuuvoq. Aa, ungimalila. Tannoqam. Misilillunga sinneriaraluassooq. Assassin. Immaqa ingammagassaq. Angulo. Brought to you by Gent. Noqaterpunga saavikulaarukku kisianni taamaattariaqassuugut. Ajortussuinnginnerussaaq. Sittoqi. What? Uteqqinniarpasigunarpunga taava tassanninniar. Una ulikkaarpaa pisariaqanngilaq nerinissaat. Tarrittumik malinnarniarla. Open. The deep abyss remembers you. Audrey, the child of the darkness. Something funny's going on around here. Call me suspicious if you wanna, but I know the signs of weirdness when I see 'em. Don't get me wrong, we've always had visitors around the studio, but lately, we're just getting one kind of visitor in particular. Gent Corporation employees. Tons of 'em. They're working in the hallways, ripping up the floors, taking the best toilets. You can't even get near the Little Devil Lounge these days. It's starting to feel less like an animation studio around here, and more and more like some crazy scientist's laboratory. It's just plain weirdness. Weirdness. pasukaannarami. Foods. Atusaavit sooruna? Tigusissaqanngilaq. Two pumpkin. Aamma suaartaan two pumpkin. Nersippa. Nap. Two pumpkin. Taanna qamavara. So get this bit of strangeness. That Thomas Connor guy from the Gent, he's talking over the back area in the locker room. Guess I'll have to move my little office of cardboard boxes somewhere else. He gave me the code for the door in case I need to ever get in and clean up. I wrote the code down and put in my locker. It's the eighth locker over from the poster with the pretty lady on it. But I tell ya, if that guy keeps causing trouble for me, I'm outta here. Wally Franks. Aroa sunaanersoq. Nice. Aana suna? Amigaangaarujuppunga taanna. Aterilerlugu. Uqaterisarpit? Batteriilersortarfiguna taanna. Uangaana kalattaja, uqaterisarfimmiguna taagin. Natoreq. Atisaavertuanga. Kimmeqqaarlunga iluarnersoq. Nunguttarpa? Nunguttarsimaguni attoqqarsinnaagaluarpoq. Asaani pitulu. Tupannalu. Aamma. Mangalu. I want die. We're not alone down here. Niaqorluunniit nusaattarnersuaq qianaa. Taava una taaffiit aallartippoq. Sangataak. Marluuisi. Ataasiakkaarujorsinnaavasi. Taava imaattoq toqortaqattaarlusi tamaavissi. Ataatsimik imaattortoqarani. You dead. Inequllugulli toqullugillu. Taava tunuannerneruvoq. Uisoqarusunngilaq sakkartereerlaq. Panikkerama! Aana toqqor. Don't cry for me. What was that? I don't wanna die. Is anyone out there? Pakkernianngilaq. Nope. Anatunga. Sikuatsiugunartoruna taanna. Atuakkat tigoorartussaassagami secret. Your journey will end as you are consumed into my dark kingdom. Here, you will find meaning in your pain. Kingdom. Ngorna suna? Maqi. Kingdom, kingdom. Joo. Naaniartaalerpara, qujanarsuaq apuisinnarlarsimassasusi tamassi, bye, tassami takuss. Bye bye.